Uvaženi predstavnici zemalja članica dekadi. Respektujme manuša so sen kate, participantora rajalen taj rajonalen. A maj angleder, mišto avilen, mišto avilen, te phenav tumenge sa maj lačhe katar miro them. Kodolese so i Bosna taj Hercegovina avilas vram palpale, ande septembro 2008-to berš, amen kerdam lačhe rezultatora te arakha solucija vaš i romengeri buči, specijalno ande edukacija, sastipe, specijalno vaš o khera. Akana i manušni kodo so phenda, ka vakerel pe anglikani čhib, me kerdem i translacija so voj vakerda. Akana i manušni rajoni manglja te kerel lake translacija pe anglikani čhib, i manušni laki koleginja. Goleske akana me na kerav translacija, soske me kerdem i translacija. Steriumo vaš e manušikane hakaja, sar minoriteto ande Bosna, amen keras progreso specijalno ande minoritetija, taj maškar maj bari minoriteto si e romani komuniteta. Bosna i Hercegovina lela sa internacionalno, taj internacionalno instrumentora, taj dela i proektora ki IPA ande Evropake komisija. Amare rezultatora si resljerde ande kooperacija NGO-sar, Romere NGO, kerutne institucija, internacionalno komuna, taj pala lende si but bare ekspertora, taj but časora buti keribe ketane. Bosna i Hercegovina lako ciljo si te kerol vidureder i realizacija pe akcijake planora, te kerol kooperacija, taj te paruvel peske eksperienca savorencar, pakjas kaj Bosna i Hercegovina si prepindžardi sar them so kamela čačuni integracija ande sa e nivelora, pe sa e tematora. Godoleske lava akava kedipe te vakerav tumenge kaj Bosna i Hercegovina si la interesa te lel i prezidencija kotar i romani dekada ande 2015-to berš. Sar palutno them. Amen mangas but sukseso e Kroacijake, taj e Crna Gorake, vaj Montenegro, te ovela but lači buki, taj pakjav kaj amen ka ovas jekh sar them, so ka legarel i dekada, taj ka lel i prezidencija i dekadaki anda amaro them. Ka ovel amen ko došaipe. Pali kerav pe tumari sama. Hvala na pažnji. Thank you for your attention.